Nah, terus, ya, dia terus doayang, "Ya Allah, turunang lindur leq deket bale anu nih, anteqne ancur balene siq, pokokne siq, anteq tao idap dengan. Ancurang wah balene, ya Allah." Berarti kan lebih. Pire lebihne? 1 juta. Sementara kepeng si rampokne dengan ite ada 100 juta. Kemudian si kedua, misal ine menyakiti imante, menyakiti imante, gerigi imante sampai peleng isine. Ya Allah, ngene lalo sine sakitin kaji sino anu, sampai gerigi iman kaji niki peleng isine. Kecane ni anteqne lumpuh imane siq kanan ni, ya Allah. Kan imane jari lumpuh, ndeqne gerigi. Nah, niki paling berlebihan. Tidak kanggo. Tidak kanggo maraq niki. Termasuk yang al-jahl. Bisu. Atau maraq si lainan, contoh si lainan umpama. Ende bait manuk te. Sekeq, turun bekele. Terus sampai tetunasan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecane nanti mati selapuq manuk. Betulan beliang manuk sekandang. Bantara yang bait manuk araq sekeq. Anteq tunasang manukne sekandang ndeq mati, ya Allah. Dia tao idap dengan dia beliang manuk ni. Ni manuk paling kangen te sekeqne ya bait. Anteq nekat ndeq mati sekandang. Nah, ini berlebihan. Ini kanggo. Berdosa itu. Berdosa. Jadi, mungkin tan, maraq ta side, ini nih kaji, bebasang hak kaji dengan lo anu. Bebasang atau beri balasan setimpal kance isiq sakine kaji. Kemudian, pokokne nanti berimbanglah, berimbang. Karena kumbe, in misalnya berlebihan akan mengakibatkan ndeq nie doang rugi. Laguq araq dengan-dengan isiq tanggungne ikut rugi. Boleh jadi anak jarine, semeton jarine. Qalal mufassir rahimahullah ta'ala, "Fad-du'a'u bi ghairi qadri ma zulima bihi haramun." Maka berdoa dengan apa yang tidak sesuai dengan ukuran apa yang dizalimi dengan itu haram. Haram. Kaddu'ai bi mustahilin adatan. Seperti mendoakan dengan sesuatu yang mustahil secara adat. Au aklan, atau mustahil menurut akal. Jadi, nah, mustahil menurut akal, mustahil menurut ilmu tauhid. Mustahil menurut adat, ya mustahil seperti ndeq sesuai dengan mustahil. Misalnya orang pada sebelum itu, si mustahil adatan seringkali kan dengan yang kuasa ke Allah Ta'ala minaq benda siq leq lebau siq angkat mesaq. Kuasa ke Allah Ta'ala minaq benda siq leq lebau siq pindah ia dengan sopoq taoq tipaq sopoq siq lainan. Kuasa ke Allah Ta'ala minaq makhluk siq leq lebau siq beng siq mangan siq ia. Nah, ini termasuk mustahil adat. Mustahil adat. Dan banyak contoh-contoh lain. Nah, dalam kaitannya dengan si zalim ini kan, dengan si zalim ini. Wa mithlul mazlumi ma idza urida, yaitu apa yang apabila dikehendaki ijtima'un ala syakhsin, yaitu perkumpulan atas orang, fayajibu ala man alima uyubahu, maka wajib atas orang yang mengetahui akan cacat-cacatnya, bazlan nasihati, yaitu adalah mengerahkan nasihat, lahu, baginya. Artinya, penting nasihat. Wa illam yastanshirhu, dan, wa illam yastashirhu, dan sekalipun dia tidak minta petunjuk terhadapnya, li'anna dina an-nasihatu, karena bahwasanya nasihat, fayazkuru lahu ma yundafa'u bihi, maka dia menyebut baginya apa yang ditolak dengannya. Fa in zada, maka jika lebih, hurrimaz zaidu, maka diharamkan. Lebihnya itu diharamkan. Fallahu ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu, tidaklah suka, Izharal qabaih, yaitu menampakkan akan kejahatan-kejahatan. Tidak suka. Illa bihaqqi man azuma dararuhu, kecuali pada hak orang-orang yang besar kebahayaannya, wa kathura, dan banyak, makaruhu, orang banyak tipu dayanya, rencana jahatnya. Fa inda dzalika, maka ketika itu, yajuzu izharu fadaihi, maka boleh untuk menampakkan kejahatan-kejahatannya. Walihadza qala sallallahu alaihi wasallam, dan karena itulah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Udzkuru al-fasida bima fihi." Sebutlah olehmu orang-orang yang fasid, orang yang rusak, dengan apa yang ada padanya, kai tuhzirahun nasu, supaya mewaspadai akan dia oleh manusia. Wa qara'a Ad-Dahhaku wa Zaid bin Aslam, dan telah membaca oleh Imam Ad-Dahhak dan Zaid bin Aslam, wa Sa'id ibnu Jubair, dan Sa'id ibnu Jubair, illa man zulima bil bina'i lil fa'il, illa man zalama bil bina'i lil fa'il, kecuali orang yang zalim, yang menggunakan bina fa'il. Wal makna, dan artinya, lakin man zalama, tetapi orang yang menzalimi, fatrukuhu, maka tinggalkanlah dia. Wa qala al-Farra'u, dan berkata Farra' wa Zujaj dan Zujaj, lakin man zalama nafsahu, tapi orang-orang yang menzalimi dirinya. Fa innahu yajharu bisu'i minal qauli, maka sesungguhnya dia senantiasa dengan jahar, dengan terang-terangan, bisu'i, dengan kejahatan, minal qaul, daripada ucapan. Wa yaf'alu ma yuhibbu, dan ia melakukan la yuhibbullah, ma la yuhibbullah, apa yang tidak mencintai akan dia oleh Allah Ta'ala. Hadza, ini makna ini maksudnya, in ja'alal istisna'a kalaman munqati'an, jika dia menjadikan istisna itu kalam yang munqati', amma qablu, daripada sebelumnya, munqati' daripada sebelumnya. Pada dasarnya kan istisna no, istisna muttasil, araq istisna munfasil. Istisna muttasil adalah antara mustasna timpal mustasna minhu min nau'in wahidin. Tergunakan nau'in wahidin. Ndeqne jinsin wahidin, karena lebih khusus nau'in wahidin daripada jinsin wahidin. Lamun jenis masih araq umum. Jadi misalnya manusia dengan manusia. Manusia, lamun dengan misalnya, "Ma ja'al qaumu illa himaran." Nah, ini nau'nya berbeda. Jenisnya pada. Kaum ini kan hayawan masih. Himaran hayawan, jenis pada. Nah, lamun nau' berbeda. Lamun kaum ini adalah nau' daripada, nau'nya adalah insan. Sedangkan lamun hayawan nu adalah nau' daripada binatang. Jadi termasuk istisna munqati' atau munfasil. Pada maraq misal, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa." Illa iblisa. Nau' daripada malaikat timpal iblis berbeda. Berbeda. Karena malaikat dari nur, iblis daripada api. Nah, namun terekengnya sebagai satu istisna muttasil karena ia kebetulan araq di tempat nu. Jadi dia pandang daripada perbedaan nau'. Nah, adapun lamun istisna muttasil adalah antara mustasna dan mustasna minhu min nau'in wahidin, satu macam. Satu macam. Nah, kemudian man zulima, man zulima termasuk ia tereken sebagai istisna munqati'. Karena apa? Mustasnanya adalah ia termasuk dengan isiq ndeqne tezalimi. Jadi antara man lam yuzlam timpal man zulim teranggap sebagai sesuatu yang berbeda. Nah, yang kena berbeda-beda sih anu, anggap si para Ulama nahu dan termasuk ulama-ulama qiraat. قال المفسر رحمه الله تعالى، أما إن جعل متصلا, adapun jika dia dijadikan istisna muttasil, فيكون التقدير, maka jadilah takdirannya, إلا من ظلم فإنه يجوز الجهر بالسوء. Kecuali orang yang dizalimi itu boleh dia terang-terangan, artinya menampakkan akan suatu kejahatan, من القول, daripada ucapan, معه, bersamanya. وكان الله, dan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, سميعا, Maha Mendengar, لقول الظالم, ucapan orang yang zalim, والمظلوم, dan orang ucapan yang dizalimi, ولفعلهما, dan bagi perbuatan keduanya. Artinya, Maha Mendengarnya Allah sekaligus adalah mengklarifikasi dan mengklasifikasi, artinya membedakan antara bobot nilai ucapan dengan siq tezalimin, timpal ucapan dengan siq zalim. عليهما, atas keduanya. عليما, Maha Tahu, mendengar dan Maha Tahu, لفعل الظالم, bagi perbuatan orang yang zalim, والمظلوم, dan orang yang dizalimi. ولقولهما, dan bagi ucapan keduanya. فليتق الله, maka hendaklah ia takut kepada Allah Ta'ala. ولا يقل, dan jangan selah sampai dia mengucapkan إلا الحق, kecuali yang benar-benar saja, baik yang zalim dan yang dizalimi, dan yang benar. ولا يقذف بسوء لمستور, dan jangan, ولا يقذف, dan jangan dia menuduh, بسوء, dengan sebuah perbuatan jahat, لمستور, bagi orang yang mastur, bagi orang yang menutup diri daripada semua kejahatan. Karena apa? Karena ie talu nate dengan ni ndeq muah bae gawe pegawean lengi. Terus ie doang teagung-agungan siq dengan. Mai, fitnah ie juluq. Fitnah ie, tuduh ie untuk melakukan sesuatu. Cara mangkin niki kan dengan digitalisasi, gampang rekayasa. Gampang. Tubuh dengan isiq sedeng berhubungan suami istri. Legaan jaga berhubungan. Tinggal lekes tebait muane doang. Muane dengan siq tefitnah ni. No, bukti ni kan kita. Sai meq paran ni kan. Masa dia meq tandang muane ni. Padahal ni awak siq berhubungan awak dengan. Muane doang tebait dan siq tefitnah. Jadi dengan beruq naraq HP ni, wah, mulai laeq. Laeq deh, waktu ente penelitian di Jombang, di Pondok Pesantren Tebu Ireng. Ie tao nem peragaan, ni wah, buktine ni. Untuk memfitnah dengan ke sangat gampang dengan menggunakan cara digital ni. Awak dengan siq sedang berhubungan dalam keadaan besengkaruh, nine dan mame besengkaruh, anteq baitan otak dan muen dengan siq saleh, ie siq penggitan. Nah, kan begitu apa, mesti dia tanda ni. Nah, fitnah. Nah, hal nikilah ie isiq Allah Maha Wikan, sai isiq kena, sai isiq salah. Sai kena, sai salah. Nah, demikian Allah lah isiq memberikan nilai siq paling pas penilaian. فإنه يصير عاصيا لله. Maka sungguhnya dia jadilah menjadi orang yang durhaka bagi Allah, بذلك, dengan itu. وهو تعالى سميع, padahal Dia Allah Subhanahu wa Taala Maha Mendengar, لما يقوله, bagi apa yang ia katakan. عليم بما يضمره, juga Allah Maha Tahu dengan apa yang ia sembunyikan di dalam hatinya, dalam perasaannya. Nah, nikilah yang kudrat iradat Deside Allah Ta'ala. Jadi dalam kaitannya dengan jahr bisu, kemudian dengan munafik ini kan adalah yang masih berkaitan. Karena dan munafik selalu kadang-kadang membikin cara, sekalipun dia araq HP zaman lain, lalu yang ceket ngerekayasa, ceket ganti ngerekayasa, sampai betul-betul terbayang di dalam pikiran dengan, oh, itu tuah. Nah. Cina pinternya untuk merekayasa. Jadi kan ya, ngeno kadang-kadang maraq ntan prinsip para ahli retorika, segala sesuatu yang tidak bisa dibuktikan dengan fakta, maka dibuktikan dengan logika. Misalnya, Mas Bro, ndeq bau side gitaq dengan mate, ndeq bau side dengar siq kentok. Karena memang sesuatu ndeq naraq. Laguq dengan kepintaran ngeraos, logika, taoqne main, artinya akal, ya taoqne main. Akhirnya maraq-maraq tetu dengan. Nah, ini munafik ini. Dan munafik ini maraq ini. قال المفسر رحمه الله تعالى.